Kuule, aga kuidas sa ütleme selle mingi stand-upiga üldse, kuidas sa alustasid nende naljade tegemisega? Mul oli üks gümnaasiumis, mul oli üks klassiõde, kes ta küsis mu käest mingi kord, mida sa teeksid siis, kui sa nagu ei kardaks nagu mitte midagi. Nii. Ja mul nagu hullult meeldis stand-upi vaadata ja siis ma nagu ütlesin, et ma teeks stand-upi. Ja siis ta käis mulle mingi mitu kuud peale, nagu niimoodi iga päev tuli kooli ja ütles, kirjutsed esimese nalja või? Nii. Ja siis ma lõpuks nagu, ma ei jaksanud enam, ta käis mulle nii pinda. Ja lõpuks kirjutasidki? Ja siis mul lõin teda. Kuule, aga kas sul, ütleme, Eesti koomikutest, no ma tean, et te olete ju kõik ikkagi päris nagu, noh, vähemalt tuttavad või sõbrad, et kas sul keegi Eesti koomikutest on ka veel mingi selline nagu eeskujuks veel või pigem on Eesti koomikutest juba kõik sellised nagu pigem nagu sõbrad kõik? Ei, no kõik on sõbrad, aga ikkagi kõik on eeskujuks ka, sest no iga üks teeb midagi nagu teistmoodi, see on nagu inspireeriv, et lahe on nagu... No kui sa võtake näiteks mingi Sander Õigust, tal on nagu lihtsalt see, et kui südamega ta asja juures on. Jaa. Et kui palju ta nagu hoolib, ta kuulab nagu enamus inimeste sette asju. Jaa. Ta paneb tähele, ta hoolib nagu kogu stand-upi skenest. Jaa. Et see on nagu lahe, võtad Ari, vaata Aril on see lahe, et ta nagu, ta proovib alati nagu midagi veel, midagi ekstra, midagi uut. Mm-hmm. Ta võtab riske nagu selles mõttes hästi palju. Jaa. Ja noh, et igal ühel nagu... Noh, muidu nagu, kui sa mõtled, kes mul kõige rohkem nagu meeldib, mulle meeldib Miikal tegelikult. Okei. Okay. Nagu, ma ei tea, me oleme veits nagu selles mõttes mõlemad sarnased, sellised mellow tüübid. Mhm, true. Et selles mõttes ma vaibin seda nagu tempote asja, mis tal on. Minu mõttes on nagu ülinaljakas tüüb. Ja nagu, lihtsalt nagu eraelus ka nagu lava kõrval. Ma ütlesin, et ta on üks naljakamaid vendi üldse nagu. Jaa. Et see on päris pull. Ja kõik on nagu semmast lahedad Eestist, et ma... Või oskaks keegi kohta nagu midagi alustada? Isegi nagu uued, kes tulevad. Nagu see on ka lahe, kui sa vaatad mingi täiesti... Tuleb nagu palju peale või? Oh jah, meil nagu pidevalt. Okay. No see toopamalt inimesed toodes palju. Jah, muidugi. Ja neid on, nad on samamoodi inspireerivad, sest sa vaatad, oh, täitsa lõpp, ta nagu võttis selle sammu, ta tuli, ta tegi, ta proovib. Mm-hmm. Ja sa näed nagu uutes seda, noh, seda just seda alustamise kirge. Jah. Et jah, kõigilt on nagu midagi õppida, et see on üli lahe. See on äge, absoluutselt, jah. Minu arust on üldse lahe, kuidas Eestis nagu see stand-up on selles mõttes nagu blow upinud või nagu, ma ei tea, varasemalt vähemalt ma ise küll nagu nii palju ei jälginud seda või kui, ma ei tea, kuidagi nagu varasemalt ei olnud, aga praegu minu arust nad täiesti ju piletilevid nagu tipud on kõik nagu stand-up. Ja jaa, see on päris inimesed tahavad siis full nagu entertainmentit ja nagu naerda ja see on lahe, et see on nagu, et see värk on nagu hakanud nagu peale minema rohkem nagu no, inimeste nii olla. 10 aastat on äkki tehtud nüüd juba. No ma ise seal alguse juures ei olnud, et mul nagu see struggle osa on nagu nägemata, sest ma nagu veits vähem teinud kui teised poisid. Ja. Aga kift nagu, just see, et me oleme nagu, vaata kunagi usas siis, kui hakkas rap blow upima kõik need NWA asjad on ju. Ja. Et me oleme nagu vaikselt komöödiaga jõudmas nagu sinna maani. No et mujal ju, Ameerikas on tehtud seda mingi, ma ei tea, 60, kaua, 80, jah. Peal 100 aastat on ju. Ja. Võibolla isegi veits kauem sõltub, mis sa nagu kriteeriumiks võtad. Aga Eestis reaalsuses ongi 10 aastat, enne seda meil oli estraad. Ja. Mis ei ole päris see sama nagu. Ta on nagu veits see, aga mitte päris. Ja. Et, ja. No see mõte nagu on sama, et keegi on laval räägib nalju, aga noh, tegelikult täiesti teine žanr. Ja. Et ja, see on see uus noor. Ja ta on no, vaikselt nagu kanda kinnitamas. Et kui alguses, nagu ma alustasin, mingi 5 aastat tagasi. Ja. Siis oli küll seda vaibi nagu, et see meie, see tuumik sõprade punt, kes me tegime, et kui me nagu ära lõpetaks, et siis nagu oleks kõik. Aga nüüd on juba selline tunne tekib, et isegi kui me nagu ära lõpetaksime. Siit ka läks edasi, jah. Jaa, sest nagu nii palju uusi tuleb peale, neile ka juba meeldib, sealt on juba ka mingid uued talendikad nagu välja tulnud, on ju, kes nagu tõesti tahavad seda teha. Jaa. Et see on nagu gift. Ei, see on äge. Ja kuule, millest me räägime, sul on ju minu arust... No, kas ma ütlen õigesti, et sul on esimene nagu soolotuur tulemas? Mm-hmm. On ju esimene? Kõige esimene, jah. Ma ei ole varem teinud nagu, jah. No näge, ja oota, sul see pealkirja oli seal, eks ole, päranduse poiss. Jah.
Väranduse poiss. See ma olen. Aga mind alati seda aru huvitab nende stand-up, nende suurte showde, solo tuuride ja asjade puhul, et need pealkirjad, minu arust need on nagu nii palju, kui olen käinud, näiteks Ari seda flamingoteks ole käisin vaatama, seal on nagu mitte midagi tegemist mingi flamingoga, nagu absoluutse mitte midagi. Yeah. Aga või mingi suusahüpe mingi asja oli vaata ja yeah. mis tal oli enne ja nagu noh, see ei ole absoluutselt ei ole, eks ole läinud kokku. Kuidas te tulete nagu nende nagu pealkirjade peale või nagu kas see ongi nagu täiesti mingi X nagu vä? Suht ja sul nagu lihtsalt tekib mingisugune mõte, et noh davai teeme nagu mingi kontseptsioon ja no see sõltub vaata et nagu sõltub koomikust on ju kes on teinud ikkagi nagu no Ardal on olnud see mingi sündinud vabas Eestis tal oli hästi selle temaatiline on ju. Sandril on vaata ta paneb alati oma mingisuguse nagu tunni numbri sisse. Nagu mitmest on, vaata, esimesed triibulised, hoopis teine tera ja niimoodi edasi, ta on alati see number ja, ja noh, et igal juhul on mingisugune mingi enda skeem, ja, et mille järgi sa teed, et noh see sõltub, no kes, kui sa mõtled nagu välisma mõttes, siis hästi palju koomikud teevad üldse niimoodi, et neil on see nii-öelda tuur või turnee on ühe nimega, aga kui nad speciali filmivad, siis näiteks see special, mis läheb kuhugi Netflixi ja. Või üles, selle on täiesti teise nimega, okay. et noh, see on kuidas keegi nagu teeb. See on äge, jah. Ja mis on siis stand-upi puhul, mis on Roger Andre jaoks on, mis see tulevik nagu siis ette näeb või mis sa nagu kujutad? No ma tahaks seda lihtsalt tehagi elukutseliselt. Mm-hmm. Ja mul nagu otseselt ei ole nagu, ma ei tea, mul lihtsalt meeldib selle asja tegemine. Yeah. Ma tahaks eesti keeles teha, ma tahan kindlasti nagu inglis keeles teha. Mul ei vahepeal mõte, mingi veitsaaks mingi välismaale tegema minna. Et ma niisuguseid lühikesi, noh, mingid nädalasi, veits nädal peale mingid siuksed teinud välismaal, hästi lõbus on, sest noh, seal on suuremad skened, et ma tahaks lihtsalt avastada ja saada paremaks. See on see, mida ma tahaks teha. No ma arvan, et kui sa oled südamega selle asja juures, siis nagu näha, see toimib ka. Ja. See toimib ka. Kule, aga räägime meil Eesti laulust ka natukene. Kas teab, mis asi Eesti laul on? Jaa. Ja ikkagi oled kursis. See on lauluvõistlus. See on lauluvõistlus. Nagu see karussell. Nagu karussell, just. Jaa. Ja oled sa jälginud ka mõni aasta seda konkurssi või? Oh jaa. Ikka? Ma vahepeal vaatan ikka jaa. Selles mõttes, et... Mingit finaali vaatad, jaa? Kus juures jaa ja ei. Selles mõttes, et ma vaatan siis, kui mul on nagu reaalselt, kui ei ole showd vaata. Jaa, jaa. Et see on üks üliveider asja, kuna ma nüüd olen ka rohkem podcast raames ja nii nagu meelelahutuses inimestega tegelenud. Siis ma pähengi tähe, et see kõige suurem mure, mis meil kõigil on, ongi see, et igal ühel on see sama kell õhtul mingi asi. Ja seda küll, jah. Aga noh, nii palju kui ma saan, ma jälgin. See on lihtsalt tore huvitav, tore nagu näha, mis nagu ümber toimub. Muidugi. Et see on nagu uudiste lugema, sa tahad teada, mis toimub. Ja plus, noh, see on gift, et siin nagu nii palju inimesi panevad nagu effortit. Ja tegelikult lood on jumala hea, et minust lähevad järjest paremaks. Ja. Et ei ole väga seda lihtsalt mingi üle puusa tegemist või nii. Seda küll, jah. Ja ei, ma olen nõus, jah. No see aasta on üldse nagu väga-väga tugev aasta Eesti laulu puhul nagu... Või noh, ongi vaata, kõik on tagasi, kes on juba olnud ka üli paljud. No, Otepland on tagasi, Nechaeva on tagasi, Stig on tagasi. Et üldse on hästi tugev nagu skene seal see aasta. Mm. Oled sa see aasta mõnda lugu kuulnud, ei ole? Ma ütlen ausalt, ma ei ole ühtegi veel kuulanud. No, et ma, aga hea. Aga saade on tulemas. Jaa, saade on tulemas. Ja siis ma kuulan. Ma ei taha nagu... Mul tavaliselt meeldib nagu siis näha. Ma ei taha... Mul ei meeldi need sneak peekid. Ja. Tuleb üli palju varem välja. Sest siis mul on juba see, et mul tekib mingisugune e-laindus väsi. Ma tahan nagu nähagi seda siis nagu... Kui ta ongi nagu boom, see on live'is. Asjad toimuvad. Et mulle... Ma arvan, et üli paljud inimesed tegelikult vaatavad nagu suht... Kas poolfinaalid ja finaalid nagu vaatavad alles esimest korda nagu seda... Sest mingi... Showt. Kas mingi voor juba oli ära või midagi või? Jaa, nagu novembris olid sellised veerand finaalid, mis olid nagu muusikavideo põhjal. Vaat, see mulle üldse ei meeldi. Mm-hmm. Mulle ei meeldi lihtsalt see, et seal on mingi, juba mingi musa video asjad tehtud, jaa. Aga live'is ei ole esitatud, sest tegelikult mis loeb on ju see live. On ju live esitus, jaa. Eks siis mul on nagu aad see, et... Ja tegelikult nüüd ma valetan, vist ma mingid on kuulnud. Ma nägin seda Amanda Hermine videot on mm-hmm. ja siis ma nägin... See oli päris mõnev video tal. Ja kas Ott Leplandil oli täpselt sama video või? Oli minu mõelest, mõlemad olid kuskil põllu peal. Jah, põhimõtteliselt. Ja siis ma mõtlesin, et kas on mingi põllumajaduse mingi teema, et meil ongi kõik videod põllu peal või nii. Ja. Aga ma Otti lugu nagu näiteks ei kuulnud, ma lihtsalt nägin seda mingit klippi videost. Ja. Et jah.
pean ennast kurssi viima siis, kui show tuleb. Kindlasti pead. Ja ütleme, et mis, kas sa Eurovisiooni oled vaadanud? Jaa. Kas tuleb ette mingi sinu arvates nagu mingi parim hit, mis eurokana on nagu olda? No mulle meeldis, kui Tanel Padar ja Dave Benton võitsid. Ma olin väiksem, üli suur Tanel Padari fänn. Õige vastus. Ma käisin kõikidel kontsertitel. See, mis tal on see album, Collection Spotify's on ka olemas, see Greatest Hits. Jah. Üks Eesti parimaid albumeid, sõnasõnalt peas. Ja... No ja siis hakkas ta vaata tegema spordivärk ja no. Ja. Siis nagu muusika ei taha plaanida suuresti. Ja ma nagu igatsen seda. Tanel tule oma Greatest Hits albumi tuuriga tagasi. Me oleme Ariga esireas. Nagu me oleksime nii valmis. Ma usun, et oleks valmis. Me plästime iga suvetuur seda. Ja, ongi nii, jah? Ja. See on nagu meil mingi go to. Ja kui me oleme välismaal käinud ja meil on nagu mingid Eesti kontseptsioonilised showd või asjad. Me paneme maad selle albumi lihtsalt peale. Sest ma ei tea, see on naljakas, tal on nii nagu Mõdige. See näge vibe, see lugu, vaat, seal on selline lugu nagu vale. Üks ägedamaid lugusid, mis Eestis tehtud ja keegi väga ei tea. Sorry, ma teen veidrat promo nüüd Tanel Padarit, kas ta osaleb ka selle, et on konkurents sulle? Ei, ole. Ah, siis all, good, all good, all good, all good. Tanelit võib promoda küll. Jaa, tule tagasi Tanel. Jaa, absoluutselt. Ta ei saa, tal on kaks last. Kaks last, ei, nagu, ma ei mõtle, et ta peab aineid hakkama tegema. Ma nagu ütlen, et nagu, tule lihtsalt tagasi nagu. Nagu jah, sest see oleks ka veider, jõu, sa oled mingi 53, vanad on, midagi siukest. Noh, kui sa nüüd aineid teed, see on nagu kurb, aga nagu rock and roll võib elada. No.